Hello guys bakunzi ba Bookimun TV subire ndabaramutse aho muri hose nizera ndetse ko munamereze neza nundi musi udasanzwe aho ndi kumwe n'umutumire nawe nyina ndasanzwe beshi baramuzi Apotre Jean Paul Manirakiza nagiriye ubake ryo kuganira nawe ku nkuru shure canke ikiganiro ciwe nuvuga ni nabwo bwa mbere tuganire kuri no televiziyo yacu Apotre nkuramutse ndabaramukije namwe Bookimun TV niteka imana duteye kugira ngo dushobore gutega ryo kuyaga namwe murakoze kuba mutwakiriye yego reka mvuge Manirakiza Jean Paul ubundi ni muntu ki Manirakiza Jean Paul n'umuntu abanga mu gisagara ca Bujumbura mu Kigobe afise umugore umwe n'abana batatu b'abakobwa yego bose nyene bitwa amazina nyene aja kwitwebwe nk'irya mbere ni Mansi Manirakiza Cynthia yigira kabiri ni Mantia Manirakiza nyene Cynthia nyene kaja kanyuma yego wanyuma ni Pantia Paul Cynthia yego ndafise umudamu docteur hanyuma navuga ikarusi mu misozi aho biti Ngorongo benshi kubera batagomba kubavuga cavuga ngo ni Toronto yego aba muri Toronto ariko nari c'était en 1984 nibaza niho navuka hanyuma ndigayo intambara iteye 1903 bimwe byaba turi déplacer gato tuja kuba kuri centre kucaye cyane rero kubera ivyo naciye nk'ibiyoga byinshi cyane ibiyoga byinshi mu nyuma ndiganye sinayobewe ico nibuka Apotre ni muri 2004 tumira Africa Night Gitega yo bita Tupac à l'époque twa turatamba kazi kitwaryohewe kila muntu na demo wake yego ibintu nk'ivyo hariho zari zigezweho nyene niza ba Mr Nice à l'époque ngira barazibagira bakivuza my first lady ibintu nk'ivyo yego hanyuma mwama arangendera nyene ndasohoka saa 8 z'ijoro kuva umunsi ndakizwa yego nivyo mu nyuma nkijijwe naciye mba concentré sur l'excellence nangwa gusoma ibitabo nangwa guhinduka yego ndakora mu nyuma humanité exetirananira cyaje Bujumbura kumuboyi gatoyi ndasaba akazi muri vigile nibanyemera bya by'amasécurité peut-être kubera nagiye nambaye pastori nambaye pastori nyene yego sapandaro zera amatelefone nga nasobetse mu nyuma rero niho naronka umuntu afasha kuri université ndaheza psychologie clinique sociale ndagira formation ya théologie ndaheza rero naheza wa Apotre nyene mejeje naciye niyumvira yuko kwimana yambarira ntazogenda gukora leta niho natanga kugenda kondera abantu babadandaza cyabana n'abahindi badandaza amatanki bico gihe bayita Aquasane yari mu bihugu bya Afrika bishika 8 ncangiyeho competition muri marketing bitari byoroshe kuko barabahindi aho twatangwanye d'entremo bose bari bahevye ngo j'étais sélectionné le meilleur marketeur cyanawe kuja mu byo kudandaza muri iyo nzira dandaza udutumbura utunaturiya muri Apotre Mani yakize niko mavugana agayishengo rya Holy Center ndi presque mu ntara zishika 8 rimaze imyaka ine nyene yitanguye nga muri kino gihugu akabagariye amasosiyete menshi atari make yego murakoze ni mumfunya ubundi mbere ko tuzagusubiramo ivyo na cane uduha tu detail tumwe na tumwe wabona mu bwana bwawe uretse naho wavuka ivuga ati naciye nza kunywa ibiyoga wari umuntu akunda iki mu bwana ubwa mbere je narakunda gukina narakinye basket cyane gose baragumana nararayo narakinye football narakinye handball narakinye volleyball hanyuma cyane naragize ama aventure kuvyerekeye koga cyane aho wasanga harimo nyonga ibyo twokwita amanyanja manini ugasanga ndoga gushikaho wanagomba wasanga nko nkwa mbere mu koga ugasanga amenya kujyama ku mazi kuyagenderako ifiyenta naringeze ahantu ushaka gutambuka ku mazi yego ifiyenta yego kagirako buke nyene amazi nyene katemberako kubera vraiment nari passionné par la natation hanyuma narageze cyane ari abo bitanga baniragira rusero twirukangana 10000 mètres niyo nakunda course de fond naragira cyane course de fond cyane hanyuma nivyo nabikunda cyane mu buryo bwa sport ariko nakunda kujya kuko ifiyenta nariye ikiro cy'umuceri nyamwe n'ikiro cy'ubushatsa umunsi nagize sport nkizo nyinshi cyane rero cyari gitangaza pour moi kuko nabonye ngo c'est un miracle ikindi gihe nacikize kuntangaza n'igihe namwe muri 3 y'amata
danku umwanya umwe mvuye gukina nkaca ndayanwa danku rero nibaza ko nakunda kurya kandi ari muto muto mugabo en soi ico nibuka ni soufre j'avais les soufre okay numenye tuko turavugana ndashaka gukina ma 20 18 hagaze ma 20 18 ya basket handi nkina na bajya abahungu banje muri championnat tugakina tugakura namo nkasubira nkakora maana yake ico nanizi ko ari soufre quand même hanyuma kubera navukiye ariya narifuza cyane kuzoba umukinyi w'igihugu muri basket cyane gushaka kubona ikaburimbi shaka kubona ikaburimbi ko kasi y'avait pas ngiye wari bwabone oya nari bwabone nayibonye nkuze nka 18 ans ni nayibona bwa mbere ikaburimbi quand même c'était nibaza ko cyo kintu ako wadyumva gute ah non c'était parce que cyo kintu cyiza cyambere cyanjoye kuko nibuka batwigisha babwiye ati Bujumbura uzi ama quartier yose ku mutwe uzi Nyakabiga bwiza uzi Mutanga etc. Rero batubwiye ati wafete mu guhagarika bisi Bujumbura kugira ngo wanyuma umuntu uzakwemereye babita konvoyere unayacagira ngo rero mvuye ku Mutangano hajya amaruka kuri hôpital militaire nagize ngo hanyuma nawe mbona ntagize gutya cyo nibaza ati niyanyemereye ndaho genda muri bisi kubera ko waruzi ngusabye rive nice imboroko nizafashe neza ivyo nari naborotse ariko c'était bien en fait ni juste nabishuye okay apotre nk'akantu wibuka wowe warakoze mu bwana ka insolite vuga ati uretse uko kujya cyane agakiwibuka akainsolite je nakoze nibaza ko ari twinshi cyambere ni gihe bari batetse ibitoki hanyuma harimo n'intore ndaza gutora urutoki ndi umwana afise nka 4 ubwo rutore ndarutoye indani biriko biragira ndabushize mu kabasha abantu ndarukorora n'umuhondo rero ico gihe byango ndarukuremo ndiko ndarira kandi byakweze bite karangoye gazo kangoye cyane karangoye cyane yindi insolite nibaza yambayeko ni gihe nari muri seconde mfise 12 ans nagiye muri boîte 12 hanyuma wijanye nijanye cyasanga ariko ndatambisha umwigisha nyigisha Aurega makangaye nari muri 6e umukomanda yatwara ico gihe ambonye ndiko ndamutambisha numvise bankubise ikofi burya nisanze ndi hanze basohoye pour moi c'est vraiment ni insolite nini ni insolite cyane bukeye kw'ishure nasubiyeyo murahura n'umwigisha twarawe n'umwigisha nyene amanda yenda nk'umuti nyene ndiga mugabo puma je niyo ico kintu cyacanye pata cyacanye pata cyane gose cyane ikindi kigeze kunye pata nige nagiye guhiga inkende nagiye guhiga inkende hari yibanyu zariyo zari nyinshi cyane hanyuma inkende nayifashe kabisa mugabo ricinye amenyo ndayirekura kandi nayifashe ça aussi ça m'a épaté dans la jeunesse okay ugeze gutubwira ati twimutse tugiye kuri centre naciye mba umuntu w'inzoga cyane kwari uzitewe n'ibibazo canke muhira bari basanzwe bazina c'était vraiment la crise urumva 93 umuntu gutyo 94 il y avait tellement de désespoir uri kumwe n'abantu wala en fait vous êtes muri concentration none uri muri byiyumviro ntubone ejo mbona ijya yejo uravyumva nyene tu ne peux pas voyager muri aho yego burya abantu bari mu buhungiro benshi bari bifite ibibazo byinshi usanga bari utuntu tubagize ngabo yereza make nyene abavyeyi baguma baza barampanura abagenzi etc ntarasa umwaka numwe n'amaka mwe narase quand même ça c'est bon c'est bon yego ni bavye no vuga ko n'abandi baca biheba okay yego ko naje narageze mu j'ai tenté kuja mu gisirikare muri 6e grand frère aranya karankubita hebe ivyo bintu nawe genda wige j'ai tenté de muri 10e naho nyene baragira j'ai tenté mais j'ai humanité bien on ngende naho nyene n'ivyakunda je voulais devenir quand même un militaire n'umwe peut-être naje ya général Gyombera okay ya général Gyombera mugabo mu nyuma ramaze gukizwa franchement parlant naciye numva yindi angle de la vie de la société aho numva do umuntu avuga ijambo ry'Imana hanyuma agatwara abakristo hanze y'impombe zine zishengero agatanga kubana n'abantu bose Imana ikaba mu bantu urukundo rukaganza mu bahariya indoto z'abantu zikavyagwa hanze yego nibyo byaciye bigenda ugeze utubwira ko ugeze kuja gusaba akazi baranakakwima burya wagiye kugasaba waramaze gukizwa canke namaze gukizwa kuko je maze gukizwa na j'ai compris une chose ivuga ngo udakoze nakaje je burya sinigya nizera yuko nkwiye kurya abantu bampaye moi vraiment je crois très fermement yuko atakazi nakamwe ntokora mugabo
nkafungura uko nakoze je n'aime pas vraiment umuntu angaburira j'aime vraiment nanje ko no kwigaburira gukora ukigaburira nkigaburira quelque soit ikora akazi abantu bakunze quelque soit yuko ari akazi kari honorable dans la société nagiye n'imodokari non pour moi le travail c'est la prière le travail c'est la prière Okay. yeah. Et d'ailleurs nibaza ko Imana itigeze iha abana agomba Adamu mission ya mbere kuja gusenga yambwiye ati non travailler le jardin cultiver le jardin d'Eden ya rero mission ya mbere pour moi ya mbere ikomeye cyane pour umuntu azi Imana umuntu yawe kazi okay umuntu yawe kazi umuntu yawe gikorwa ati saa munani y'ijoro ndasohoka sinzi aho byavuye Imana inkoreramo ni giki cyatumye wumva wovavana na boîte wumva woba ukijijwe koko premièrement urumva nagwa hypertension n'indani pour la première fois umuntu mutima utawiye ngo ishati gira gutya numva biranse ntangwa kudegedwa n'ugutiraza amagara bigeme twari kumwe n'abangu twari kumwe ndabye ati karabaye bandabonye babye ati ryama ngaho muri boîte ndaryama umutima ukagumutera ndabye ati reka nsohoke ndasohoka ambya ngo njyame musi ya conteneur yari impande ya Africa Night kubayizi naho nyene ntivyakunda burya nyene baca barabwiye ati abantu muzi kuraryoshe naho waryoshe bageze kuri mbwa ngo si tu prends le chemin de je m'en fous tu vas te retrouver au village de si je savais ni wafata inzira bizo ko bimenya uzokwisanga mu gisagara cyo kwicuza en fait ira so ndagenda ngeze mu nzira musi ya hôpital y'Igitega niho Yesu yavugana nanje amaze kuvugana nanje icyatangaje nuko ugenda na hypertension ya Kihera yego uri kurataha ndiko ndataha Kihera nese nasuye kubona kandi ndabwiye yuko ntashobora no kwitambukana cyangwa ngo fatibuye kugira ngo sheke kugitwaza saa munani zijoze gutera imbwa duhuye oya ntibyakunda nani byashoboka rero pour moi je dirais que c'est une visite de la part de l'Éternel yego nuko byagenze kandi cyatangaje après 3 mois nakibona nishika kuri stade c'était vraiment une visite yego ikwane charge mu n'abantu benshi na guverinoma y'ucu yaraje c'était akarusi amashengero menshi yego aje ndakoresheje nagitumiye nkande ico gihe wari nkande imuvuga butumwa n'Imana igwamagaye idatanga amagrade mu université iriga ni bantu baza kwiga myaka 18 none Paulo ni yacengenda kuvuga ubutumwa bwiza qu'est-ce que vous croyez est-ce que umya diplôme ya Petero sinzi n'ishure Yesu yizeko yabaye grade canke ko yahikweza na humanité ariko Paulo yavuze non David yavuze ngo umuntu iba Imana agira ubwenge gusumbya batama yego akoze ivyoroshe ati rero ubutumwa buratanguye uburamanutse ni Bujumbura ubutumwa bwatanguye ndi hariya hanyuma cyo nibuka nuko mi 2005 naciye nkora muri seni mu agent recenseur et superviseur hanyuma muri ako kanya naronse amafaranga ico gihe bahemba ikintu cambe nakoresheje nafashe la moitié ngenda mu isoko y'abantu basega bagira gute ndabegeranya cangura ndabagurira ibintu ndavuga ati jewe ma passion fait et ma mission nuko nkeneye kubona abantu tututume mu babayeho neza kandi ndakeneye kubona ko en fait abantu bizera Imana exactement atari bazungu ça je souligne en fait on dirait que celui qui fait le bien c'est le blanc mais nous avons besoin des gens comme nous bafise le sens humanitaire batawe sponsor subwo umuntu nye umuntu batasabye sponsor rero je ça m'a épaté kuko urumva umengo nuza twatakaje essence de y'umuntu umengo umuntu ugira ngo agire neza umuntu agaburira umuntu ibintu bya 20000 kandi afise 100000 nga yumanza kwandika projet bakayisponsoriza c'est juste aider une personne umuntu ashonje kandi nawe agomba je kugira agomba gende kugira ikintu kanaka ndaciye fatara moitié ndabegeranya mu nyuma nibuka ko si j'ai bonne mémoire igihe bamfasha narakuye abana bashika 40 mu barabara narihiye abantu bashika 20 gutyo na 20 gutyo amashuri université yego umva je nari passionné par iyo angle va il faut que Christ yavuye mu ijuru akaza hanyuma agatanga ubuzima bwiwe adukunda il faut ko abantu bamukunda berekana urukundo mu bahura nabo c'était ça vraiment ndamotiva cyane yego umanutse kurondera akazi naje kwiga warujuje kwiga naje kwiga kubera ko nitwa twahuje na papa papa yashaka ko nimba muri formation qualifiante kugira ngo nshinja gufasha abandi ko tuvuga turi 12 c'est-à-dire ko papa nawe yaragize retraite muri Onatel agize retraite muri Onatel ashavuga ati alors niwe uhejeje ubwa mbere niwe uri imfura oya abandi bagiye mu gisirikare niwe uhejeje ubwa mbere wewe rero ugira formation qualifiante
ucugenda kwigisha ko musuce bigisha abandi bari nyuma nanambye ati no je Imana yambye ko nzuba munakomeye cyane kandi zoga psychologie rero candaza ma contradiction nabo muri iyo contradiction icabaye nuko muri iyo contradiction nuko naciyenza candaza ntangwa kumuwe kabisa ngimana ishimwe yayimuboye nyene ego anje ndazi gucopora mon frère ne vous en faites pas ego nabi cyane vous en faites pas ndagu wabimaze mugiye kingana gute nabimaze ngo 2 semaines 2 semaines mama anakorera baje avuga ati no quand même wewe waje mu université reka tubane n'abana bacu ariko wari wabibabwije ukuri cari kikuzanye oya nese nasavye akazi okay gaje nasavye akazi yego hanyuma niho wanagomba aciye ndahaba bara n'abana baho ama bampembye 20000 cyenda kwiyandikisha muri psychologie clinique kuri Grand Lac hamwe no muri théologie muri IBM cyo gihe bayita IBH candiga mu nyuma nyene Imana irafasha vraiment umuntu afasha yarashigikira mugabo rero nibaza ko ari uko uri papa tubanye neza gose cyane gose nagenda yakijije namatija a 62 ans a 72 ans wow yego 72 n'umutama agenda hirya no hino anezerewe cyane okay dusangize rero ubuzima bw'ivuka bwa Holy Center ubuzima bw'ivuka bwa Holy Center en fait c'était muri le 1er mai Imana yambwiye ko nza gutanga ishengero mama avuga ngo ntamvuga butumwa yemerwa mu ntari wabo je devrais commencer l'église à Karusi Imana inyeretse rero ati wewe genda ubwira abantu ubutumwa bwiza mugabo kandi ubigishe gukora yari objectif nk'ubu ndagenda datangura icantangaje nagiye Karusi nagiye nambaye ipantaro y'jeans hamwe n'agapira nurutse bacavuga bati yo niwe uje tuba dukeneye umukozi w'Imana w'ikoti w'igitinyiro none haje kajene nkawe angel comme cela amandabye ati ni vyiza munyemere basi manze munyumvirize ndabikijambo ry'Imana mugabo ati kame natambaye ikoti niho arafise jambo munyuma baranyemera turatangura mugabo dutangura le début vraiment babona umengo ndacari muto ndabona umengo ndacari muto babona umengo uravyumva nawe hanyuma turatangura burya amakoraniro agira kabiri twakorera kwibarabara aho memento ica ni nafashe bus na narishe hanyuma memento ashika 13h midi et demi vers 13h ndiko ndigisha memento y'iciraza mu protocole aja kumbwira aterega memento yarenganye candahagarika kwigisha burya ngo memento nisiki okay mpagaritse sanga memento yansize camvaho mfise inzigo ndavuga ati man we nyuma barampamagaye ndakena imodokari burya dans 2 semaines Imana ari mpaye imodokari so ukuri kwishengero ryatangwa Karusi je natanga tu imodokari ntango ishengero cyo gihe narifise akamoto umugabo akamoto kabya bitabajaje rero hanyuma turakora après une année chanza gutangura ibujumbura mu nyuma y'urugenyuzi mu nyuma ndagenda mu gihogazi ubu natanguye Muyinga natanguye Ngozi natanguye Ruyigi ndageze Makamba ndageze Matana aho sinantu hose amaze gutangura amashengero dans 4 ans okay donc pour dire que tuticaye mu nyuma aho tugeze na Holy Karusi visita j'ai visité amatongo yacu duheruka kurima hafi amahegitari 10 ibigori déjà uyageze kuri wa mugambi ukomeye d'où on apprend les gens à travailler vous dire tafise coopérative bitakora nawe nous visons des banques mu misi miketo yakene bank drafise ama équipe ya do basket murayazi tafise na équipe ya football aho sanga duparticipa muri ivyo turifuza kubona wanagomba les chrétiens babara abantu vraiment bakora cyane this is what we call a Holy Center bakora cyane wanagomba nk'umudashaka no kuba target umuyabusengeri wanje no kuba target ati wewe ndagushaka nanzina nufise imodokari uburyo utayinzaniye nyene ukarira kubera il doit y avoir un objectif ya il doit y avoir des objectifs hano munati ya objectif nashaka kugira kure le Holy Center c'est une église ihari just kugira ngo ibe équilibré au niveau yo gusenga no kubaho n'imibereho uko ntiwona senga utabaye niwona senga utabaye niba umuntu agize mariage doit faire un mariage réfléchi uza kuzana ukuri ko kubaho nk'akarero Jesse nemera ko umuntu kuvyara ari bitigiri kuvyara no gushobora kwivyara mu muntu mugasa bagiye mu transmesse kugira ngo adoshe kubaho kanaka kandi Jesse nemera ko ubutunzi n'amafaranga ubutunzi gushobora gushikana umwana c'est vraiment un métier ni ikintu kizoshobora gufructifier nagashobora kubaho en fait kugira le travail il est plus noble
gusumba les sommes d'argent. Okay. Merci beaucoup. Urakoze cyane. Ariko izina Holy Center ryari risanzwe ririho canke Oya ni ryayisanzwe rihari. Eh. Iyo tuvuze Holy hamwe na Center. Holy en fait Imana duhamagara twese kuba Holy. Hanyuma Center n'abantu bahurira ahantu. Ça ni centre ibiramwa abantu. Même si uje ufise kumeze kubayeho bashaka kuba transformer muri ico kibanza. Okay. Ya hanyuma reka tugende church. Za Holy Center ya ikibanza mwumvira mu bintu biri Holy ibintu bininiya. Paulo yavuze ngo nyimari byo gushima, nyimari byo kubahwa, nyimari byo komerwa amashi, nyimari byo gushigwa hejuru. Arivyo mwumvira. Rero Holy Center ni kibanza umuntu ahigezemo adashaka kwimvira petitesse, adashaka kwimvira kwica. Oya vraiment kwiba nono. Oya ibintu byo gushima, ibintu abantu bakomerwa amashi, être le premier. Amen. Okay. Hanyuma ico nagira mbatse nta rugendo rubura ibiryoshe ndetse n'ibicana intege kugira no musa apotre niki kimwishimira mvuga ati kweli nka Holy Center turishimira iki kintu turishimira iragoye kubera byakozwe n'umwami mugabo nukubona tumaze gushika mu ntazingana gutyo dans 4 ans pour moi l'équipe kinya cyane iki twishimira c'est le fait même comme murambaza ya Imana teteka je kumenyekana okay ya je kumenyekana iki cyari twishimira nuko omwe Holy Center yara contribuer mu madomera atandukanye y'igihugu haba muri basket haba muri politique haba mu buryo bw'akazi kuko natwe amaze gutanga ubuzi butari buke haba mu buryo bw'kwiyumvira ico vraiment dans 4 baza ko Holy Center agiye ku kazi iragishigikira hanyuma nibaza ko ibi navyo twovuga twawe n'ama challenge quand même le challenge vraiment c'est kwakigwa ikintu cyose kijwe mu gishasha biri macaragwanijwe nous avons vraiment reçu des critiques zimwe bana gomba ziteyugwa nibuka ngiye karusi igihe cyambere bavuze ngo natwaye bisi nk'abadayimoni kandi twagiye turi babiri kigira kabiri bakavuga ngo kuza gusengera iwacu ngo dutanga amafaranga mon frère est-ce que la prière et l'argent umuntu asenga bamuha amafaranga tuti ko bitabaho ndi muri kino gisagara j'ai eu des attaques ntazi niyo ziva murazizi namwe bw'Imana muramuzibona ku marezo sociaux aho hirya no hino rimwe na rimwe mukavyumva ugasanga ni ibintu vraiment biri formaté mugabo reka mugira abantu ariko bayankurikiza umuntu wese ateye imbere hari ibintu bitatu bamwagiriza icambere aje kuzimu n'umusataniste ivyo c'est normal ushaka uri mu musulman ushaka uri mu katolika ushake umuntu wese uri quel que soit si Timote tu es uri mu Illuminati mugabo sinumva ukuntu aba Illuminati botera imbere gusonga Imana ahubwo pour nous umuntu aduga hejuru yakwiye kwaza Imana cyane gusumba ku Illuminati de bavuga bati uyu muntu akunda inkumi vraiment ari umugabo akunda inkumi ari umugore nawe avuga ati ya enomi derrière bateza gutanda vers la sexualité gusumba vers le travail et le professionnalisme na Yesu aramuvuze ko nabandi ati umuntu vraiment ndavyumva namwe iki naco bavuga wanagomba kunda kuzanamo ni ibintu bitango orgueil irega bukirishima gisha hejuru nta mwanya etc etc rero ivyo ni ibintu bama bagiriza abantu ivyo natwe twarabibayemwo n'ubu nibirahera wanagomba kandi kibaza ko bizohera byo nibisanzwe mugabo natwe we still pushing ya dushishikara gukora cyane dufise intumbero yo gushira ama hectare 50 muri commune yose okay y'ibikogwa on doit vraiment exploiter le Burundi okay tugomba kumenyekanisha ubwiza bw'u Burundi urabona imyaka yose twamaze abarundi benshi bavuga nabi igihugu cyabo gushika nawe wanagomba umuntu usanga ikarandika nabi n'ibinatazi ugasanga ibintu abantu banatinye no kuza ngaho iwacu ugasanga abantu bose uravyumva nabi mais pour nous avec Holy Center umuntu wese ahabaye biza kwavuga neza nous sommes les premiers promoteurs ivyo dukora promoting abato abari imbere yacu gupromoting mwebwe ni bukimuntu ni visa ko bayimenya ikaba television online ya mbere ku isi kurikiranwa cyane yatanguriye mu Burundi en fait tuba tutino il faut que les Burundais baba éveillés il faut bagira conscience yagutse bagakundana bagashigikirana kandi no vous en faites pas kwisi yose arabi ibibazo mugabo uzurabe c'est peu de gens bavuga ibibazo cyane iyo bagomba gusohora hanze ibibazo babitretera à l'intérieur bakabiheza hanyuma ibindi bakavuga l'image positive y'igihugu rero nous appelons tous les Burundais tous les Burundais ko niyo Imana yadutumye bwa mbere mu yabandi muri Congo nivyo kuvuga tous les Burundais premièrement bagire un amour bakundane batangwe kuvuga neza igihugu cyabo abantu bashigikiye ama equipe y'ibihugu abantu bashigikiye ama investissement abantu batanga amakori exactement hanyuma murabe après 5 ou 10 ans murabyo bakizagigeze c'est vraiment quelque chose de grandiose et je vous dis la vérité mundi ntabwo ko buhari hari inzara mais oui jewe namvuga okay fata abahutu bose baratunze 80% bose
cyangwa 90% bose bafite amafaranga none boca bikorera mwese musanga maronse akazi cyafata mwese muragize gutya ikibazo si ivyo c'est vraiment vuganye kwa exactement et si vous voyez bien muravye neza abanyamahanga baje ngaba baratera imbere mais oui kubera iki bari concentré ku bindi bintu bizima bari concentré ku kazi bari concentré ku petit détail utaritwo rero abarundi bave ku tu petit détail ava hehi yambaye gute ajya ibiki azinanye nabande akazi ahawe gukora agakore neza this is apostle thank hanyuma nibaza ko tugenda tunasozera sivyo byonyine mwakoze hari nivyo twage tubona bitari bimenyerewe mu mashengero aho muvuga ati reka dushimire abigenjeje neza kuri no ruhande nubwo abantu bavyakiriye uko utariko ubu ndiriya idea yari yavuye no deje buze ko abantu bavyakiriye kutariko ni bande abo nyine tuvuga banditse ku marezo sociaux bamwe bari kuravuga byumva ni umuntu aza kunabi wacu umuntu aza kurabi wacu mbega ibereye indani muri organisation ya bunti muntu indani bagashimira umukozi yigerereye neza indani civyo biranda dirasi ndamwevariwe sije ndamukota ndamuhaye nakazi iyo umuntu agiye dufate nko muri organisation y'abene Tereza bagashimira umwe Tereza yitanze gusumbya abandi est-ce que les critères bakoreye ko nuko babigenjeje est-ce que vraiment jivyo na ndabizi premièrement à l'église Holy Center nous avons des objectifs dukeneye gukura abantu kuraba nk'inkoko bakaraba nk'inkukuma si byiza ko abantu yaviza loba il faut viser le haut. Rero chaque organisation iritunganye rero nous avons organisé des refa et meilleurs chrétiens nous tuko turabitegura burya mwese biho bizobera hanze kwa byabereye mishengero ni mubona umengo ni ibintu bisanzwe bizobera hanze biri professionnel bimere neza ko les compétitions ziko zirabandanya rero bijya inspiration ni inspiration de motivation quand babandanya bakora un meilleur chrétien déjà n'umuntu atabayigeza siba na rimwe mishengero 2 n'umuntu yashikanye benshi kuri Kristo 3 n'umuntu yakoze ikintu mu kibano agafasha abantu hakaba agafasha imfuvyi agafasha abapfakazi imagine vo abantu bafashijwe abandi bacha bati nandi kijya kibanzo gitwara mu mwakuza ando teme ce sont des gens bariko barafashwa mu kano kanya mais oui nk'umuntu kubwira nk'abantu bamaze kuva dutanze bijya abantu bamaze kureka imperi imfuvyi zazo kunubangana uraza abantu bamaze gutwara injya mu bitaro kunubangana c'est ça abantu bamaze kurigwa imiti mu bitaro kuyango quand même ave sélectionner na meilleur chrétien isigura iki tugenda kuzana abantu kugira ngo bafashe abandi bantu hanyuma le christianisme c'est quoi exactement le christianisme yavuye muri Efes baravye abantu kuntu bariko barakora ukuntu babana n'abantu bacavuga ati abantu mutima wabo vraiment aba Kristo sinon Jésus n'est pas venu commencer les chrétiens yatanguye abana b'Imana yatanze la nature mubayeho rero bacaguha le nom appartenako nkuko uvuga bati uyu journaliste numubuki muntu kubera ukora neza muri buki muntu ukoze neza baca kwitiriza izina gici kurakora urakoze cyane ariko hari ico byabasigiye byanabigishije hawe ivyo byadusigiye byatusigiye ikintu ciza bigaragaza yuko muri kino gihugu cacu batamenyereye ibintu bishasha batamenyereye ibintu bishasha hari ibintu bishasha byose sivyo kuraba sivyo kuraba icyo byabi twigije cyane ahubwo yavyo ukunda buri musi twanga tuzana ibintu bishasha hanyuma ingwara y'iciba abantu batamenyereye ibintu bishasha imeze nka meteo imeze nk'imvura ikirere biguma bihindagurika umuntu yagumye agenda ku bintu bishasha asanga abaye déconcentré ku ma objectif yiwe ugasanga uno musi ni jewe ejo haciye haza ubundi mu mama yakwise umwana hirya ejo haciye haza ubundi mu mukinyi yagize iki kibazo ugasanga yaguma muri ivyo bintu ahubwo cyo tubabwira abarundi bareke kuja mu twishi déconcentré ku bintu byabo tuzagira kabiri twize Emga twarize kwambara ibara kabisa twarize kwambara ibara kuko unaona ugenda presque da 80% usanga abantu bose bakubonye baje kuverifya niwe siwe kubuti naciye hajya araho mu telefone aravuga niwe vraiment harageze igeze bati quand même twarasomye ku nzoga y'abagabo ku nzoga y'abagabo bita tu dois vraiment faire mwasomye kukuki kabisa kabagabo kabagabo kubera ugenda mu mashengero ugiye kuri enterrement ugiye muri VDD ukaba nose marati wa mugabo nuriya terega nuriya mugabo ararenganye nguriya muramuraba ukibaza nisha umuntu byagendana habaye iki ofete rero nibaza ko quand même ico twayize kwibintu bita kwambara ibara peut-être ko ico kintu naco kigira gute gisubiza haza ama initiative y'abantu bamwe ko naje harageze igenda bwati man ibintu zese ndabisubira man ndegutse gufasha aba jeune urumva ugiye kuri terrain de basket abantu warufasha bagashakura bagutya
gutya kavuga ati none qu'est-ce que j'ai fait muri communauté yabo sinzi kuvyumva nawe rero nibaza ko je shaka itwigishije mugicaye maraje twize kandi il faut kuko il y a des gens qui nous ont félicité il y a des gens batugati va de l'avant c'est bon twaribonye ku marezo sociaux twaribonye n'abantu bamwe bubashwe bavuga ati je suis Holy Center et je suis Holy Center c'est aussi grand kuko ari abantu nabo en fait ni sizo umunyabwenge yavuze ati mu bantu ijana baba pastori abantu bose bariyo nabo bantu ijana baba pastori usanga navuga abantu babesha abantu basenga abantu bari organize bose bakuramo umukumi w'abantu ugiye mu journaliste mujya imico yose witwaramo hari abari correcte hari abakurikiza la déontologie etc. natwe mu Barundi en fait nous avons vie nyine y'ama diversité y'imico murakoze no mwaka twitega iki mwaka mitege byinshi ni conquête rapide vraiment une conquête rapide il faut s'attendre tout ce que nous allons faire ça sera rapide ça sera excellent ego hanyuma turi ku kintu gikomeye cyane hari ikintu twazanye bita abahero ni ikintu bita n'abantu babahizi sava n'abantu bategurwa kugira ngo bitandukanye n'abandi bishimikije ibikorwa n'ishaka ridasanzwe bakagira umutima wagutse kandi ico bizeye ntibakirekura abo nibo tuko turarira ba inspiré par quoi ndiko ndarangiza toi inspiré par David abantu bamuje ku bwa mbere bari abanyamadeni bidoga ibiki abahindura des vaillants guerriers ico twiteze rero n'abantu batujeko bahinduka abantu bakomeye cyane turabikije ama stratégie ma conférence uyu mwaka mutwitege vraiment ma conférence manini aho usanga tuko turakorana n'abantu mutari mwimenyere ko dukorana byari mwatonye ku marezo social n'abapolisi twagiye kwigishayo we never know kuzata turi mu nzego za abarimyi we never know kuzata tuko turakorana n'abagira environnement kubera umuntu kugira ngo amererwe neza kuza ko ari entouré ashigikiwe n'ukuri kubuzima kwagutse urakoze Apotre dusozera uramaze kwandika igitabo ku buzima bwawe ku buzima bwawe sinari igitabo ngo maze kwandika 18 biranga ku mana ubu rero ariko ndagomba gisohoke bita ubumenyi bw'ubuzima ubumenyi bw'ubuzima rero burakaze cyane uravye aho wavukiye ukaraba buzima bwose waciyemo kugera no muzi uramutse wanditse ico gitabo c'ubuzima bwawe wumva wo cita gute uko no cita urambaje ikibazo gikaze uko no cita numva n'umunyene ntabwo ari kusengera urampaye ide bakambwa urampaye ide ariko je nibaza ko no ico no kumva novuga ngo le rêve devenir réalité indoto zahindutse ukuri ucumbaza ati kubera iki kuva nkiri umwana naho rangenda mu nzira ufite imyaka 4 ngatangira abantu nkabwiye ati mwira twahishije faut pas kugenda udafunguye nimba inzoga zahiye nagenda nkazibira abantu ati ngo muhira gwahiye ugenda unyoye mana yake nini toujours niba ko nabajije papa abantu badukorera nabageregwa ko bakora cyane bagahembwa make il faut ko baronka amaterre manini j'étais petit à l'âge de 8 ans twahunze hariho twe twahungiye dasangiye ubwoko bagomba babice n'abahungishije ya myaka 8 kandi nanemeje kuri abantu bashika 196 ubwo nyene andote tumere guca nihora et j'avais pas rencontré Christ le bisigura iki mon rêve de devenir réalité c'est le bien-être des gens niyo no cari nita ico gitabo akajambo kanyuma bwira barundi akajambo kanyuma nuko no shimira mwebwe mwaje madaho n'umwanya hanyuma akandi gakurikira nuko no bwira abantu ko atwumviriza bakunda Imana cyane you know to love God biraguha wisdom biraguha kwagukigwa mu byo ukora ma principe biblique icanyuma bakunda abantu quand vraiment tu aimes les gens uzobukunza Imana ko ushaka kunda Imana utabonye amango wanke abantu ubona merci beaucoup Apotre tugushimire murakoze cyane sante sana arakoze cyane Apotre nibaza ko nta birebire nta commentaire ndende byishimo yavyumviye ni inkuru shure yiyaguye nutagira ucukuramwo ntacu zo washatse kuronka nyene ndamushimire cyane Cedric nawe ndagushimire byinshi turacabifise inkuru shure zirahari nyinshi cyane witeka bandanye kubana namwe ciao ciao mwakoze gukurikirana ikiganiro inkuru shure gica ku muhora wa YouTube wa Bookimoon TV twandikire kuri izi nimero nimba wifuza gushikiriza intaye yawe canke kwamamaza ibikorwa vyawe gumana natwe kuri Bookimoon TV.